يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وفي رواية، فقال بعضهم لبعض: انظروا أعمالا عملتموها لله عز وجل صالحة، فادعوا الله بها لعله يفرجها. Dan pada satu riwayat, maka berkatalah sebahagian mereka itu bagi sebahagian, "Lihat olehmu, pikir olehmu akan segala amal yang telah kamu lakukan akan dianya amal karena Allah Azza wa Jalla, salihatan, yang saleh ianya amal. Maka berdoa olehmu akan Allah dengannya amal, mudah-mudahannya Allah itu memberi lapang ianya Allah akan dianya sakhrah." Jadi, dalam riwayat ilikot, bahwa na lhée boh peureuté daripada umat sigohlom umat Nabi Muhammad geuteubiet geujak saweue keuluwarga geuh. Kemudian dalam perjalanan itôh ujeuen, sehingga geutamong oleh ureuëng nyan banmandum geujak meurlui di dalam guha dalam saboh gunong. Kemudian, tiba-tiba gunong nyan longsor, sehingga bak pintoe guha nyan rhot lah aneuëk batée nyang rayeuk nyang jeuet keu teutôp babah guha. Ka kheun ureuëng nyan mandum, "Nyoe han leupas geutanyoe daripada aneuëk batée nyang rayeuk nyoe. Han glah geutanyoe dari aneuëk batée nyan, keucuali tameudoá bak Allah deungon amal geutanyoe, amal ureuëng droeneuh nyang paleng saleh." Jadi, tawasul deungon amal saleh nyang ka lheueh peureunah geupeubuet. Bak saboh riwayat, geukheun lé seubahagian ureuëng dalam guha nyan pada ureuëng nyang laén, "Neuci pike teuh amal nyang saleh nyang ka lheueh neuamalkan, nyang ka lheueh neupeubuet seumata-mata kareuna Allah. Nyan meunyoe na, deungon amal nyang saleh nyan neumeudoá bak Allah, mudah-mudahan Allah Taala neupeuglah geutanyoe daripada bala nyoe." Yaitu beuglah, beumeuruweueng pintoe guha nyan bék lé teudho ngon aneuëk batée. وفي أخرى فقال بعضهم لبعض. Dan pada riwayat yang lain, maka berkatalah sebahagian mereka itu bagi sebahagian, "عفا العصر ووقع الحجر." Besarlah bekasan dan jatuhlah batu. "ولا يعلم بمكانكم إلا الله." Dan tidak ada yang mengetahui dengan tempat kamu kecuali oleh Allah. "فادعوا الله بأوثق أعمالكم." Maka berdoa olehmu akan Allah dengan yang paling percaya segala amal kamu. Ya, bak riwayat nyang laén lom, ya, kheun sebahagian daripada rombongan nyan, "Nyoe aneuëk batée, ya, ka rhot bak pintoe guha. Hana soe teupeue teumpat geutanyoe inoe keucuali nyang keu Allah. Ya, ureuëng laén hana jiteupeue geutanyoe na inoe dalam. Oleh kareuna nyan na amal di antara droe nyang paleng neupeucayai kareuna Allah Subhanahu wa Taala neulakukan, nyan, ci meudoá bak Allah." Ya, artinya, ci tameudoá bak Allah Taala deungon cara tatawasul terhadap amal nyang ka lheueh geutanyoe peubuet nyang beutôi-beutôi ikhlas kareuna Allah. Faqala ahaduhum, maka berkatalah salah satu mereka itu. Peue kheun, "Allahumma annahu kana li abawani syaikhani kabirani." Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya adalah bagiku itu dua ibu bapak yang sangat tualah keduanya. "Wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan." Dan adalah aku itu tidak aku beri minum malam sebelum keduanya, dua ibu bapak, akan keluarga, wala malan, dan tidak akan harta. Ya. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn na dua droe ureuëng chik, ya, agam dan ureuëng chik inong nyang ka tuha. Lheueh nyan hana pernah lôn bi minuman malam, arti susu nyang jieb bak watée malam. Sigohlom lôn bi keu gobnyan dua, hana pernah lôn bi keupada ureuëng nyang laén. Ya, baik keuluwarga lôn maupun harta lôn. Ya. Fana'a bi talabu syajaratin yauman, maka jauh deungon lôn oleh meununtut kayu pada suatu hari. Falam arih alaihima hatta nama, maka tidak aku kembali di atas keduanya sehingga tidurlah keduanya. Bak siuroe, lôn jiôh deungon ureuëng chik, deungon sabab lôn jak mita kayée. Hana trok lôn woe keudeh u rumoh gobnyan, melainkan bandua gobnyan ka teungeut. Gara lôn jiôh lôn jak, ya. Até trok lôn woe u rumoh, lôn kalon mak ngon ayah ka teungeut. Fahalibtu lahuma ghubukahuma, maka aku perah bagi keduanya akan minuman malam keduanya. Fawajadtuhuma naimaini, maka aku mendapatkan akan keduanya akan yang tidur. Fakarihtu an aghbiqa qablahuma ahlan au malan, maka aku benci bahwa aku beri minum malam sebelum keduanya, ibu dan ayah, akan keluarga atau harta. Kemudian lôn prah susu. Ya. Teuh lôn prah susu, lheueh lôn prah susu, lôn kalon mantong teungeut keuh. Hana galak lôn untuk lôn pugoe gobnyan. Ya. Ya, hana lôn bi ie keu gobnyan. Ya, yoh gohlom lôn bi ie kepada keluarga lôn atau harta lôn. Falabistu, maka ulôn piôh, wal qadhu ala yadayya, dan bermula gelas di atas tanganku. Antadhiru istiqadahuma, aku tunggu akan jaga keduanya. Hatta bariqal fajru, sehingga terbitlah fajar. Fastaiqadha, maka jagalah keduanya, fasyaraba ghubuqahuma, maka minumlah keduanya akan, ya, minuman malam keduanya. Ya, jadi, yoh gohlom geubi ie ghubuk nyan tadi, ie susu nyang geujieb watée malam uroe. Jadi, lé aneuëk nyoe hana geubi ie susu nyan keupada ureuëng laén, ya, keuluwarga geuhnyan, aneuëk geuhnyan, atau harta geuhnyan, ya, na lamiet geuh meuteue, nyan hana geubi ie susu nyan meunyoe gohlom geubi keupada mak dan ayah geuh. Seudangkan mak dan ayah geuhnyan ka teungeut. Ya, maka geuduek treuk. Ya, geuduek geupiôh inan. Ya, glah susu bak jaroe geuh. Geupreh jaga mak geuh. Sampai iteubiet fajar. Watée iteubiet fajar, baru jaga geuh. Ka suboh baru jaga. Kemudian geucok ie susu nyan geujieb lé mak dan ayah geuh. Nyang keujadian jih meunan, nyang ka u likot nyang peureunah geupeubuet. Geumeudoa treuk, "Allahumma in kuntu fa'altu dzalika ibtigha'a wajhika, fafarrij 'anna ma nahnu fihi minas sakhrah." Ya Allah, ya Tuhanku, jika na lah lôn itu ulôn peubuet akan demikian karena mengharap zat Engkau, maka lapangkan olehmu daripada kami akan barang bermula kami itu di dalamnya barang, yaitu daripada batu besar. Ya. Geutawasul tu, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lôn, lôn peubuet buet nyan, ya, berbakti lôn menyangkut dengan ié susu sak nyoe nyan beutôi-beutôi karena mengharap ridha Droen, ya Allah, neupeulapang, ya Allah. Ya, neupinah batée bak pintoe guha nyan ngat jeuet kamoe teubiet." Fafarajat syai'an la yastati'unal khuruja. Maka lapang ianya batée nyang rayeuk nyan akan sesuatu yang tidak sangguplah mereka itu akan keluar. Watée lheueh, ya, geumeudoa meunan, ya, maka batée nyang na bak pintoe guha bunoe, ya, lapang bacut. Tapi ukuran jih gohlom jeuet teubiet. Ya, dari pintoe peue kheun batée rayeuk bunoe nyan tutôp pintoe guha. Ya, lheueh geumeudoa lé gobnyan nyan meugeusé. Tapi mantong han lé teubiet. Ya. Wa fi riwayatin, ya, bak riwayat nyang, bak saboh riwayat, "Wali sabiyatun sigharun kuntu ar'a." Ya. Lôn na aneuk miet, dan bagi lôn na aneuk miet nyang ubit-ubit nyang ulôn jaga akan dianya aneuk miet. Fa idza rahtu alaihim, ya, fahalibtu bada'tu biwalidi asqihima qabla waladi. Ya, apabila kembalilah lôn di ateueh mereka itu, maka ulôn peurah. Dan aku mulai dengan dua ibu bapakku, aku beri minum akan keduanya sebelum anakku. Ya, biasa gobnyan. Ya, susu hana pernah geubi kepada aneuk gobnyan nyang ubit-ubit nyan. Yoh gohlom geubi ié keu mak dan keu ayah geuh. Ya, jadi geuprah susu, geubi lé phon keu mak dan keu ayah. Lheueh nyan baru geubi keu aneuk geuh. Lagée nyan cit, ya, nyoe laén riwayat sagai. Ya. Nyoe na geuceurita kepada aneuk nyang ubit. Bak saboh uroe gara-gara geujak mita kayée nyan, ya, jiôh jak. Hana geukeumbali u rumoh meulainkan ka seupôt. Barô trok woe ka seupôt. Geukalon teuk mak dan ayah nyan lam keuadaan teungeut. Geuprah susu lagée biasa. Óh lheueh nyan geucok susu nyan geumé keu mak dan keu ayah geuh. Faqa'adtu 'inda ru'usihima, maka aku duduk di sisi kepala keduanya, karena mak ngon ayah bunoe ka teungeut, ka keuh geuduek di nan bak ulée mak geuh. Geuduek bak ulée ayah geuh, preh jaga. Akrahu an uqidhahuma min naumihima. Aku benci bahwa aku bangunkan akan keduanya daripada tidur keduanya. Geuduek geupreh nyan, karena peue kheun sayang geuh, bék geupeugoe mak dan ayah geuh untuk jieb ié. Ka keuh geuduek geupreh jaga. Wa akrahu an abda'a bisabiyah. Dan aku benci bahwa aku mulai dengan sabiyah. Dan hana galak geuh nyan, hana rencana geuh nyan, ya, untuk geubi susu keu aneuk geuh nyan nyang jaga nyan. Ya, mak geuteungeut, geupreh jaga. Aneuk geuh gohlom geubi susu cit. Tapi han geubi. Ya. Wasabiyatu yatadaghauna inda qadami. Dan, ya, anak-anak, ya, itu merengeklah mereka itu di sisi, ya, tapakku. Falam yazal dzalika da'bi wa da'buhuma hatta tala'al fajru. Aneuk miet geuh nyan nyang ubit-ubit nyan iklik baki meurengek-rengek, meurengek-rengek, ilakée susu. Ya. Tapi teutap hana geubi. Pakon hana geubi? Karena biasa ayah geuh, barô Ya, geubi keu aneuk geuh. Sehingga iteubiet fajar. Ya. "Fa in kunta ta'lamu anni qad fa'altu dzalika ibtigha'a wajhika, fa afrij laha farjatan nara minha sama." Maka jika nalah engkau, engkau ketahui akan bahwa sungguh lôn peubuet akan demikian karena mengharap zat engkau, mengharap ridha engkau, maka lapangkan olehmu. Ya, baginya aneuk batée nyang rayeuk akan sebagai lapang yang kami lihat daripadanya akan langit. Meunyoe beubakti lôn keu mak lôn nyang lagée nyan beutôi-beutôi karena mengharap ridha Droen, ya Allah, neupeulapang batée nyoe bak pintoe guha, sehingga kamoe beudeuh meukalon langét. Ya. Fafarrajallahu lahum farjatan hatta ra'au minha sama. Maka neupeulapang oleh Allah bagi mereka itu akan sebagai lapang sehingga melihat oleh mereka itu daripadanya akan langit. Ya. Lheueh geumeudoa lé ureuëng nyan meunan, ya, aneuk batée nyang na pintoe guha bunoe lapang lom. Ya, sehingga ka deuh geukalon langét. Nya dari awai, ya, geuteubiet han jeuet, ya, langét han deuh geukalon. Ya, lheueh geutawasul meunan, ya, ka iteubiet, ka igeusé aneuk batée sehingga ka deuh, ya, geukalon langét. Ya. Dudoe ubena ureuëng dalam guha nyan, dari lhée boh peureté bunoe. Ya, bunoe ka geuyue pike-pike bak awai, neuci kalon, neuci ingat-ingat teuh amal nyang saleh nyang neupeubuet beutôi-beutôi karena Allah Taala. Ya, ingat treuk maséng-maséng. Ya. Teuh buet nyang benar-benar ikhlas karena Allah Taala. Geumeudoa ubak Allah deungon buet nyan maséng-maséng. Até dudoe barô, ya, aneuk batée nyan igeusé daripada pintoe guha. Ya, fanfarajat anhum, ya, kullaha, fanfarajat anhum kulluha wa kharaju yatamasyauna. Maka lapanglah aneuk batée daripada mereka itu seluruhnya, artinya pintoe guha bunoe teuha mandum, wa kharaju, dan keluarlah mereka itu, yatamasyauna, yang berjalanlah mereka itu untuk ahli. Ya. Lheueh tawasul nyan, lheueh meudoa ngon amal saleh bacut-bacut sapo maséng-maséng, dudoe, ya, lapang habéh. Aneuk batée nyang na bak pintoe guha nyan neupinah lé Allah Subhanahu wa Taala sehingga ureuëng nyan jeuet geuteubiet mandum. Ya. Nyan nyang syawahid geutanyoe nyang maksud, yaitu, ya, tentang berbakti, ya, kepada dua ibu bapak. Apabila buet berbakti nyan beutôi-beutôi ikhlas tapeubuet lé tanyoe karena Allah, nyan meunyoe tameudoa bak Allah deungon tatawasul berbakti geutanyoe kepada ureuëng syik geutanyoe nyan, insya Allah doa geutanyoe neuteurimong lé Allah. Ya, sebagaimana, ya, dalam hadis sahihain, yaitu Bukhari Muslim, yang neuhikayah, neucerita lé Nabi kejadian daripada umat yoh gohlom Nabi Muhammad. Ya, dubnan mulia, ya, buet berbakti, sehingga dengan buet nyan, bila talakukan karena ikhlas, jeuet keu sabab neuteurimong, ya, doa geutanyoe lé Allah Taala. Ya, ka habéh masalah birrul walidain. Jadi, kesimpulan daripada seluruh nyang ka lheueh geutanyoe baca, berbakti kepada dua ibu bapak, ya, amal yang lebih afdal, termasuk afdal nyan daripada geutanyoe muprang sabilillah. Berbakti kepada dua ibu bapak, ya, bisa menggantikan atau bisa geutanyoe dapatkan pahala haji yang mabrur, ya, kemudian juga bisa terdapatkan pahala umrah. Kemudian berbakti kepada dua ibu bapak, ya, Jeuet keu saboh perbuatan nyang bisa menghapuskan dosa geutanyoe. Lam hadis likot, watée sidroe ureuëng geupeugah bak Nabi geupeubuet saboh dosa nyang rayeuk, geutanyong, "Peue na mungken lôn tobat daripada dosa nyan, ya Rasulullah? Na cara bagi lôn untuk bertobat?" Ya, neujaweueb lé Nabi, "Na mak teuh mantong?" "Hana." "Na adék mak teuh, na kakak mak teuh?" "Na." Ya, berbakti kepada ureuëng nyan. Ya, berbakti keu mak, ya, bisa menghapuskan dosa yang besar, atau berbakti geutanyoe kepada, ya, saudara mak teuh. Nyan juga bisa menghapuskan pahala yang besar. Kemudian, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Murka Allah tergantung pada murka dua orang tua. Meunyoe ureuëng syik beungéh keu geutanyoe, nyan adak beujai that amai geutanyoe bak Allah Subhanahu Wa Taala hana yum. Ya. Bila ureuëng syik geutanyoe ka hana lé, nyan cara berbakti, yaitu dengan cara tameudoa, dengan cara ta-istighfar, talakée ampôn dosa, takheun, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya," pih jeuet. Atau na dalam istighfar, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, li wa liwalidayya, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Ya, ya Allah, ya, lôn lakée ampôn dosa bak Droeneuh. Ya, Droeneuh Maha Udeb, Droeneuh nyang Maha Mengurus. Dan lôn lakée ampôn dosa bagi dua ibu bapak lôn. Nyan istighfar atau doa nyang ka biasa, "Allahummaghfirli dzunubi." Ya. Nyan termasuk berbakti kepada ureuëng syik nyang ka hana lé, yaitu tapeutrok janji, ya, mak dan ayah. Ya, sesudah gobnyan meuninggai, na janji gobnyan nyang gohlom geupeutrok, tapeutrok lé geutanyoe. Nyan berbakti. Lheueh nyan tasambong silaturahmi khusus karena mak dan ayah. Nyan juga berbakti kepada mak dan ayah nyang ka hana lé, kemudian tapeumulia taulan mak dan ayah. Pertama, nyang maksud fi waqtiha, taseumayang lam watée. Ya, misal as-salatu fi waqtiha, makna jih seumayang geutanyoe nyan tunai. Kemudian seumayang nyang tunai nyan, nyan fadilah jih beda-beda. Taseumayang lheueh azan. Sabab na bagi watée, watée, peue kheun watée ikhtiar, watée fadilah, watée jawaz, lheueh nyan na watée tahrim. Nah. Jadi dalam setiap waktu seumayang nyan, na peuet boh watée. Na nyang watée pilihan, na watée nyang leubeh, na watée nyang harus geutanyoe lakukan seumayang, na watée hareuem. Ya. Watée harus nyang ka bak ujong. Ya. Na watée tahrim, nyan seumayang geutanyoe ka peue kheun Na seubahagian seumayang geutanyoe nyang ka u luwa watée. Meunyoe watée tahrim lagée lheueh seumayang asa, lheueh seumayang suboh, nyan han sah seumayang teuh. Ya? Ya, lheueh seumayang suboh taseumayang geutanyoe nyang hana seubab. Nyan han sah. Hareuem dan han sah. Lheueh seumayang asa, taseumayang sunat mutlak. Sunat nyang hana seubab. Nyan juga han sah. Lheueh seumayang asa sampai maghrib. Lheueh seumayang suboh sampai, ya, iteubiet mata uroe. Nyan hana lé seumayang sunat. Nyan watée tahrim cit keuh. Nyan watée tahrim inan peue? Hareuem buet dan han sah seumayang. Nyoe watée tahrim dan bagi nyoe peue? Seumbahyang geutanyoe ka iteubiet u luwa watée seubahagian. Ya. Jadi nyang paleng gét seumbahyang dalam watée itu awai-awai watée. Kemudian seperempat lheueh nyan nyang kheun watée fadilah. Seperempat lheueh nyan nyang kheun watée jawaz. Bak ujong watée, seumbahyang siteungoh lam watée, siteungoh u luwa watée, nyan ka geukheun watée tahrim, tahrim. Jadi nyang paleng afdal yaitu seumbahyang bak awai watée. Meunyoe teungoh timang mata uroe nyan, seumayang mutlak jih, sunat mutlak. Watée istiwa nyan jih hana treb watée istiwa nyan. Ya. Watée istiwa nyan meunyoe geutanyoe tadong lam uroe nyan, hana deuh bayang. Paih cot mata uroe. Igeusé bacut nyan ka leuhô. Ya, nyan bak watée istiwa nyan hana cit seumayang nyan. Seumayang nyang hana seubab. Meunyoe uroe Jumat, berarti na meuseubab geutanyoe ngon tatamong meuseujid. Ya. Teuh geutanyoe trok teukeunoe meuteue poh 6 seupôt tatamong meuseujid. Nyan nyang na seumayang peue? Sunat tahiyat. Nyang na seumayang sunat tahiyat, nyan berarti na seubab. Gara-gara tatamong meuseujid. Sunat mutlak kiban. Saja lôn seumayang sunat dua rakaat. Ya, sunat hana meukait teupeu. Nyan han sah. Awai taseumayang asa. Awai tamong watée nyan. Taseumayang asa nyoe bak awai watée. Nyan lheueh seumayang asa nyan, sampai ilop mata uroe eunteuk nyan hana seumayang-seumayang sunat mutlak. Meunyoe takada, takada secara kebetulan jeuet. Ya, kebetulan takada lheueh seumayang asa. Meunyoe ka tameuadat, sidroe ureuëng ka geumeuadat nyan lheueh geuseumayang tunai, geuseumayang kada saboh. Nyan meunyoe bak asa han jeuet geupeuduek lheueh asa. Nyoe geusengaja geuseumayang lheueh, seumayang kada lheueh seumayang asa, han jeuet cit. Ya, meunan cit lheueh, ya, seumayang suboh. Nyan hareuem beserta han sah. Desya teuh. Karena sama ibadat geutanyoe ngon ibadat Yahudi. Meunyoe jeuet keu adat, han jeuet. Makna jih peue tasengaja. Tasengaja itu lheueh seumayang asa nyan takada seumayang saboh. Nyan han jeuet. Meunyoe keubeutulan jeuet. Kiban keubeutulan lam watée leuhô teungeut teuh. Ya, jaga teuh. Ya, ka asa. Jamaah ka geupeudong. Ya. Taseumayang teuk asa ilée. Ya, lheueh seumayang asa teuk takada leuhô. Nyang keubeutulan, nyang jeuet. Nah. Meunyoe ka sabe-sabe meunan, han jeuet. Makna adat nyan peue keuh leubeh daripada sigoe nyang ka adat lam bahasa Arab. Jadi, meunyoe bak seumayang asa nyan, meunyoe taneuk kada, nyan keuh yoh gohlom taseumbahyang asa. Sampai teubiet mata uroe. Hana seumayang sampai teubiet mata uroe. Teurangkat mata uroe kadar sialah nyan ka itamong watée duha. Takalon bak aki langét, bak pandangan mata geutanyoe na manyang ka mata uroe kadar satu tombah. Nyan berarti ka itamong watée seumayang duha. Iazan. Iazan Maghrib. Abéh watée asa. Yoh gohlom iazan, nyan mantong asa. Meureumpok saboh rakaat dalam watée, seumbahyang geuhuköm tunai. Saboh rakaat tareumpok lam watée, lhée rakaat i luwa watée, nyan seumbahyang tunai. Saboh rakaat nyang keuh lheueh sujud keudua. Ya. Tabeudôh daripada sujud, ya, ka Maghrib. Nyan seumayang geutanyoe nyan tunai. Meunyoe hana saboh rakaat dalam watée, nyan kada. Wajéb peubuet cit. Nyoe biôk treuk ineuk azan. Nah. Seumayang asa lom, wajéb peubuet cit. Alah bah lheueh Maghrib tu mantong. Nyan dari masa nyan sampai masa alah lheueh Maghrib, mengalir dosa. Nyan taseumayang laju bunoe, paneuk hai ka meukoh bacut. Ya. Nyan tapreh bunoe lheueh Maghrib, nyan berarti tanyoe ka, ya, dalam masa nyan, nyan berdosa. Nyan taseumayang laju, hana trok keunoe bak ujong, ot noe sagai desya teuh. Seumayang kasar ngon jamak kiban? Seumbahyang jamak. Seumbahyang kasar makna jih seumayang peuet, taseumayang dua. Seumayang jamak tapeusapat dua boh seumayang lam saboh watée. Tapeusapat dua boh seumayang lam saboh watée. Pasangan jih luho ngon asa. Nyang keudua, Maghrib deungon Isya. Tapeusapat luho keudeh lam asa jeuet, tapeusapat asa lam luho pih jeuet. Tapeusapat Maghrib keudeh bak watée Isya jeuet, tapeusapat Isya lam watée Maghrib pih jeuet. Meunyoe seumbahyang keudua taba keunoe lam watée peurtama, geukheun jamak takdim. Ya. Meunyoe seumayang peurtama tamé lam watée keudua, geukheun jamak takhir. Peuawai asa, jamak takdim. Peuteulat leuhô, geukheun jamak takhir. Taseumayang tajamak takdim asa lam watée leuhô. Nyan kiban seumayang geutanyoe nyan? Tunai asa nyan. Tajamak seumayang leuhô keudeh lam watée asa. Nyan kiban seumayang leuhô geutanyoe nyan? Tunai nyan. Kon qadha. Seumayang asa dalam watée leuhô, nyan kheun watée darurah. Jamak takdim, asa taseumayang keunoe lam watée leuhô. Nyan peue taseumayang geutanyoe? Tunai. Seumayang asa nyan tunai? Tunai. Peue nan watée jih? Watée darurah. Seumayang leuhô tamé keudeh lam seumayang asa. Kon qadha nyan? Kon. Tunai. Peue nan watée seumayang leuhô nyang keudeh lam seumayang asa? Watée darurah. Ya, watée geutanyoe talakukan perjalanan 140 kilo, nyan tateubiet keucamatan droe teuh, ka jeuet tajamak, ka jeuet takasar. Perjalanan 140 kilo. Walaupun tajak ngon jet. Han jeuet lah. Ha. Beu-140. Ngon jet tajak. Ha, dari Banda Aceh, ceng, ka trok keudeh Medan. Jeuet jamak? Jeuet. Jeuet kasar? Jeuet. Mangka hana sukar nyan, kiban hana sukar. Yang namanya perjalanan nyan sukar. Yang namanya perantauan nyan sukar. Ya. Nyan Nabi neupeugah, "As-safaru qit'atun minal azab." Perjalanan jauh itu adalah sepotong daripada azab. Arti nama perantauan nyang merantau nyan tetap na musyakkah. Mangat that teumpat ideh, dan mangat-mangat lam rantau nyan, teutap hana saban mangat bak droe teuh. Na ureuëng até rumoh geukipah angén, até ideh lam rantau, lam hotel geuéh, han geuteungeut geuh. Mangat bak droe geuh. Nyang até geuéh bak hotel nyan, teuh item teungeut geuh. Hai hotel na bu, na inan nyan ki AC lom, nyang kasô paih geuh, ampai. Nyang bak droe sit, ban peurubah rueng langsong teungeut teuh. Nyan tanda mangat i rumoh ngon lam rantau. Ya, jadi ureuëng na ladôm jipeugah meunoe, ureuëng tajak ngon moto droe, jeuet tapiôh beurangkapat. Ya, oleh hana musyakkah moto droe teuh. Pakon jeuet jamak jeuet kasar. Ya, nyan hana geudôh peue makna musyakkah lé. Ya. Meunyoe lam kitab Jawa meutuléh 86 batu. Apabila na perjalanan 86 batu, boleh jamak kasar. Nyan kon batu bahasa Indonesia. 86 batu. Kon batu bahasa Indonesia. Sehingga teuterjemah ngon bahasa Aceh, batée. Nggih? Batu nyan bahasa Melayu. Bék tapeusabe ngon bahasa geutanyoe batée. Geutanyoe ka lawét nyoe baru takheun kilo. Ya, dubna jarak 3 kilo. Nyoe jameun pane nyoe 3 kilo, kon 3 batée. Ya, dubna jiôh 3 batée leubeh kureueng. Nyan 86 batu lam bahasa Jawa, kon 86 batée bahasa Aceh. Batu dalam bahasa Jawa nyan, bahasa Melayu, nyan mil. Mil 1,600 meter. 1,6 kilometer. 1.600 meter nyan satu batu, nyan. Até takali 86 kali 1,6, itu biet 137 koma sekian kilo. Ka meundekati ngon 140 nyang ka jeuet, ka nyoe. Nah, jadi na ureuëng nyan geugleng gaki batée, batu nyan batée bahasa Aceh. Nah. Nyan meunyoe dari Simpang NTB, Meulasah lôn teungoh nyan sikilo 700. Kureueng 100 nyang dari meulasah keunoe kureueng 100 meter, nyang keu nyan satu batu. Nah. Jadi, perjalanan nyang jiôh 140 kilo, ka jeuet tajamak, ka jeuet takasar, yaitu seumayang nyang peuet rakaat atau seumayang dua, tajamak, tahimpunkan dua boh seumayang dalam saboh watée, baik lam watée nyang pertama geukheun deungon takdim, maupun dalam watée nyang kedua geukheun deungon takhir. Meunyoe taba seumayang asa keunoe bak leuhô, dalam seumayang leuhô taniet seumayang asa lôn jamak takdim keunoe bak leuhô. Dalam seumayang leuhô taniet. Meunyoe taba leuhô keudeh bak asa, dalam watée leuhô taniet seumayang leuhô lôn jamak takhir bak asa. Nyan sagai cara jih. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.